ازول في الاول ما راح فيس وين سلامات سيدي ما كنت فاهم لا كوتيديان بو سيغي كوتيديان رابيد دد نو غلط نهضر في لافير طوبال اولي جوزلن في اللاس بور موا اي بور بوكو دو بيرسون سي كو ميم دو لاماتوريزم بروت ام خو زر ضرب لي جو راكيني يكفى الكونترا نس يكفى الكونترا البريني يكفى البريني وغادا ليكيبي اي كومون يفا بلوكي يفا هونديكابي ليكيب تاع جي اس كا مي اي قد نهضر في لاس دوزيام مو دني نيا مو في لي ماناجير في لانفلونس يسعان دي فوتبول الجيريان اون انفلونس اسكو لي بوزيتيف نغالي نيجاتيف في لي كلوب في الفوتبول اون جينيرال دونك وستو ثرات لايكي ما تابوني مال لاشين الحاجه تاع مزوره سي تقين لي ماناجير في غاد فدوريس باسكو نوالا غاسكي باغ اكزومبل لي جوار كام اليوم يقلان يقلان دي لا جي اس كا يقلافن كوب دافريك قلنا ماتش دو كوب دو كاف كونتر لو بروميي لو دوزيام ماتش كونتر ليكيب الفار يا با مال دو بيرسون بيسكو يستنيا غادي قفو اولمبيك قفو يا با مال دو بيرسون يدي شي عنا نيد ناني دام شيرمي لو جوار كيني يقلان سي ان اكسيلون جوار ان سوبر جوار يل بوستينس كي كان بوتونسييل انورم ام كيرمي يا با دو ايكيب ان بروميير ديفيزيون اي سي بوين et qu'il est obligé de rouhar la 3ème division باش يلعب سي كوا سبور ديل سي عندها تلا لارناك الحاجة تم زواروث دي لا فيراغيني سي كو اولمبيك قفو بور ما سي با ان كلوب اماتور باسكو لا جيستيون سان لانفراستركتور ميم سي مشطوح سي ان بيتي كلوب مي نوالا لا مانيير لا جيستيون اس لا مانيير ليماج انت وليد الكلوب اكيني من ثنيا ام لوتر كلوب بقفو سي بور مو دي كلوب داين ولا غاري باغ اكزومبل اللي يشلف داين ولا غاري ميم لا جي اس كا لي سياج لي كلوب اكيني انت وليد سينا جي اس كا لعبني 3ام ديفيزيون لعبني بريمير ديفيزيون دونك اذا كان انقلب بس سحروا على الساحر ذا كيني وليش بريمير ديفيزيون بور مو سي ديني دو لاماتوريزم سي دو لاماتوريزم بارتو كي نغسيد يلا ريزيرف تولي غا بالو لا ريزيرف لي كلوب كم قسنطينة سي ربي مولودية شلف جي اسكا لي لا ريزيرف تولي على الفوتبول ولا لي زيكيب بريمير الشامبيون المقروط مي ماشي دوك هذا سوجي دونك لو فات كو يروح نوقفو بور ما سي تو تري بون شوز انت اي لي با لو سول يا بوكو دو جوار لي راح نوقفو كي اون روبوندي كوقفو اي كون اسبير توت لا ريوسيت بور ليكيب اغيوني بوقفو 3 ديفيزيون ميم سي غادي دون ان جروب اندا شي مالورو كي خدم من لي جروب اغيني سي سي كاتاستروفيك لا جيستيون دوزيام ديفيزيون اي تروزيام ديفيزيون اي كاتاستروفيك هضرات في لاس سي دو لا ماتوريزم بارتو باسكو مين سكريتيكي يمكن لي ديريجون لا جي اس كا باريزومبل لي زاكسيون لا جي اس كا سي لي ميم ميم لا فيدراسيون ميم لا ليغ ميم لي زانكوب لي زانكابابل بارتو مي باسكو نيرت تاغيني في تروزيام ديفيزيون ولا قفو مولود الموب جي اس ام بي كوني الجروب ينو يسكن يجمع ندير بون دونك ثقيل حاجه تمزوت مي دوزيامو ام هير مي جوور كي سناب من ديفيزيون باسكو الماناجير لي ماناجير يلزاير اي لي زاجون دي جوور كيني وكي تبلاسين دي جوور دي لي كلوب سان دي رولاسيون لاكو دي لي ديريجون لي كلوب اي كو زنو سنيك تبلاسين دي جوور سان دي رولاسيون انورم دونك ما يا فوكو جوال تفض وتاونا العقل نسان وتوحونا دان كلوب تفطي كولي مي فا دان كلوب دو مولود ديال لوسما لوسما جاسكا جاسكا سي ار بي حسيت انا ضامي لا جوينس اد ماناجير اينس اكس عند لي ريلاسيون جاد انت كنت لي ديريجون لي كلوب اكيني اي تالمون كوني لي ديريجون لي كلوب دوبي 2010 دوبي لا كرياسيون دو البروفيسيوناليزم اكيني لي زاكسيونير اكيني سي توجور لي ميم سي بور نو با دير سي لي ميم دوبي لو ديبي دونك لي جوال كون بلاس C'est toujours les mêmes. Parce que sur un joueur, tu vas me dire, elle doit aller à recrutement d'une équipe, même Steve, elle doit aller à recruter un joueur par exemple, elle doit aller à recruter un manager ou joueur. Elle doit aller à recruter un joueur, elle doit aller à recruter un joueur, elle doit aller à recruter un joueur, elle doit aller à recruter un joueur. Parce que ça sera un autre joueur, le manager va placer ses joueurs dans le club. Donc l'influence en scène, elle est catastrophique comme l'influence en la gestion des SPI championnat. Le football est rare. Parce que là, l'argent et l'argent, les finances chinois, les ministres chinois, c'est des sommes incroyables. Des personnes où ça n'a aucune compétence. Pour ne pas dire où. Il y a des personnes qui se passent. C'est des gens, c'est pour moi, c'est des escrocs ballons.
tu places des joueurs, déjà les joueurs n'est courir, c'est un niveau, les joueurs déjà tu vois avec des chiffres de 200 à 300 millions, et plus une salle, oui, bien sûr, c'est néfaste pour les clubs, c'est néfaste pour le football, parce que de Mathieu joueur. Il tardait, il est en troisième division, il glave. Mais où est-ce qu'il est? Il avait première division, il est Steve, il est Mouloudia, il est Usma, il est Aska. Oh! Et voilà, c'est tout à fait logique. Donc, il y a quelqu'un qui va la dernière. Ou ça, c'est vu, voilà, qu'il y a des Simon et les agents, des managers. Ça ne m'intéresse pas, en général. En général. Voilà. Donc, l'affaire Tobel, دي ليبيا دي غنر لا جي اسكا على مدى لا فان دلاني اكس على الكونترا اي بيرسون نو لو سي وشو اكزران داخل لا جي اسكا داخل لي ديريجون لا جي اسكا وشو اكزران بلي كفا وشو اكزران بلي اثني بلوكي باسكو ثورا مكاف نسكر دوت جوال ما كي بلوكي فيرونسيرمون و يزمر انت دي غنتي كذا روح هادي ما تصير تسلي بيها تقص خاصة دلوكي اكي بلوكي اي مكيني جو سوي سور جوث الحاجة سكو Une et là j'ai en tant qu'information elle qui une seconde je ne me sens plus choqué mais une information il y a des personnes c'est des dirigeants c'est des entraîneurs c'est des gens qui ont dans le club pour ne pas les citer Arthur mais elle ça les contrats avec la GSK. Et oui, qu'on a l'air, hein, et que les Wikigérines, ils ne savent pas. C'est avec. Je me compare sur les guerres, ou la secrétaire du club, elle est tournée, elle est tournée, carton jaune, c'est un des joueurs. À part cela, il s'est suspendu, une chose là. C'est qui, au moins, il s'est fait un peu. Il s'est fait un peu, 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 il s'est fait un. مي وكذا كونترا شتا كونترا تغراط اتزرد شي قلان انا ولاش اتزرد شي قلان داخل الكلوبيش ما لي فيكتيف ما لي فيكتيفي لي فيكتيفينيش وتزري ضارا غدا شي قلان داخلي وتزري ضارا بلي لو جوال مازال سو كونترا غوراك وتزري ضارا بلي واقي مازال سو كونترا غوراك انت ولا جي داك داكي هادشي راه فلاك كتش ادينا هذا شحال الباتريمون جاسكا باغ اكزومبل C'est pas possible. Ce n'est pas possible. Donc il faut trouver une solution. Il faut trouver une solution pour le joueur. Parce que le Tobel, il m'a dit que la GSK, il chômait là. Il a l'équipe de Libya. C'était une super équipe. Hein. C'était une super équipe. Il a la coupe de la CAF. C'était Green, mais Green, il a les cartes finales. Il est demi-finale, je ne me rappelle plus. Les cartes finales, je pense. Mais ils ont fait une épopée exceptionnelle et la manière qu'il a venu à Balo. La manière qu'il a venu parler, c'était une équipe qui nous a régalé. Qui nous a régalé. L'Indien, ou quelques matchs, elle nous a régalé. Il a joué beaucoup de matchs, il était là. Il a vu l'équipe nationale, c'est un international libyen. C'est pas un joueur qui est quand même en Guinée. Et l'année à Smith Lavla, jusqu'à la finale de la Coupe de la CAF, c'était l'un des meilleurs éléments à la fin de saison. C'était un joueur de le cours de la saison. Il est cool, il a ouïe. Mais je suis et tarda donc ça joueur qui est très meilleur qu'un qui est né non que nous l'avons là qui non. Et vous voyez qu'il se bloque les autres joueurs. Il se bloque. C'est pas un joueur qui va. C'est pas un joueur à problème. Le Tobel, il a des problèmes. On l'a vu. C'est un joueur. On ne fait mal, hein, l'Algérie. Parce que c'est des Libya. Bordel d'ailleurs. Je suis fait. Au pire, il est bordel d'ailleurs. بدا تيزي وزو ولا شي كفا ما كثر ناسي ناسي زعارين كيني مي كندا عندي قلا بارابور على لي زوتر فيل باسكو يا دي بيرسون سورتو لي جوار انترناسيونال كاع افريكا ما دسنا الجزائر تروح عند جياسكا توهم دي سي تيزي وزادي وهم دونك لا وهم شويه طوبال سا سي سيستم في نناتي دي لاني ني سميك بدل النيفو ناس يولي النيفو ناس ما تشوف كوسا دونك سي مي سي با ان جوار كي خمن لي بروبليم ذاكي ذاك الشاسي خمن لي بروبليم Puisque c'est bloqué, puisque vous n'avez même pas mes prêts. Donc il faut lui trouver un autre prêt. Ben, il faut négocier avec le joueur. Vous savez qu'il y a quelques fois la vidéo. Il faut communiquer. Je m'adresse à nous une énième fois. Il faut communiquer avec les joueurs. Le téléphone, si vous laissez le joueur.
Si ou laisse ou joueur, si ou laisse tomber l'INSM, comment? Il faut régler le problème, trouver un prêt, trouver un transfert, trouver une solution. Il faut communiquer. Moi, tu communiques avec les joueurs. Mais il y a des gens qui ont fait la vie, mais on critique, c'est notre droit. De la haine, on critique. Blâme, c'est ici, il y a des gens. C'est mon droit, si je me vois droit, enchaîne, si je me vois là. J'ai le droit de critiquer, objectivement, je critique. Jamais de nergum, jamais. Mais une critique valable, je te mets. Après, il y a si ouan, il y a un milliard les arguments. Il y a un milliard les arguments. Il y a si ouan, il y a des nergum. D'accord. Il y a des nergum. Il y a des nergum. Sura, puisque il y a un misfam, il y a un chteni. Il y a نميسفه تورا في كيد ديزارجيو انك داين عيني زريق في كيد ديزارجيو ثور هيك ايو زمير رايت كيد ديزارجيو باسكو تشكي لا رياليتي سي دي في ويغي سي دي في جوري ففان دو كونطرا نسي وغالد ستوت جواج نو زعما يا تسنور فوبا ديني لان ولا مكاس تفرض شغليكي شو ني با بوسيبل تفرط يا اخ وكخم لا بروباغوند سي ان ان خدم لا بروباغوند سي ان ان ويا نوت سفرطارة سي تان في سي تان في دونك جي بام يمكن يمدو سيغر داك وقتني غارا وقتني غارا وزعان كاشي كدر كيما وردي لي ناكي فو كومينيكي باسكو ما سيغي سوسمد ما سيغي تسكتبو ما سيغي تفرض في اللينكيني لي سيبورتور معليش لي سيبورتور نوغ يا با مال دو سيبورتور توكل خن كل خن تكلي خن نزرانا راه وحرشنا راه يسون تمن لا بروباغوند خدمت تير وزن شنو موراه كيني باسكو ديكيز كيني جامي تنير لي فري نغ لي فو سيبورتور تقي ما كاش منها لي فري لي فو تكزيستي راه لي سيبورتور ميم سي كونطريو ميم سي يون يسعارك الراي نورك ذا الراي نسمي خلاف اكامي سي كاع يطيج مي كيف كيف فهمت هذا سيبورتر انك شمال الصطاد انت سيبورتي جي اسكا نورمال نورمال مي لي جوار تفرض في لا سينا شو داير لانكري لانكري لي جوار زمرضات تفرض في لا سين زمرضات تخمر لا بريسيون تروي ذاك يخمن لا بريسيون باسكو دنو غالا الماناجير دنو غالا لونتوراج لي جوار عندي جوار تاع انا لونتوراج كي كوميم assez puissant auquel les dirigeants je m'en ai là et Tobel non il a pas d'entourage méchant un entourage qui va faire pression Tobel c'est une bonne personne et donc me sermez d'être une solution inta ou d'être une solution énergétique même si jamais on donne faut communiquer et sur les Guinées il y a personne qui en parle même dans la communication du club le joueur il est en contrat avec l'AGSK faut le dire donc il faut expliquer. Faut expliquer, il faut mettre ça et d'entrer. Mais ça a été fait, mais d'un oui, d'un on va essayer de trouver. Mais il y a des vêtements dans la vente. C'est comme ça que ça fonctionne. Il y a des vêtements dans la vente. Non, l'information qui circule, c'est faux. Voilà. Et quand on dîner, l'église m'a dit dîner. Et on dîner comme ça, il y a un autre numéro de mon studio. Est-ce qu'à ce soir, à 9h du matin, tu fais la vidéo? Flashback Ligue des Champions 2019 et semaine à 10 donnée Flashback Ligue des Champions 2010 parce que SK normalement c'est le carrage sur la Ligue des Champions et SK Berek Divan le prochain adversaire la GSK la Ligue des Champions SK nous allons analyser en détail l'adversaire la GSK en espérant un tirage positif un tirage les poules.